הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף ע"ב. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יעצט האבן מיר נאך צוויי שורות אויף דף ע"א עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האבן געהאט פריער אין די גמרא, אז די אלע וואס זענען גע'מל'ט געווארן, די אלע וואס זענען געבוירן געווארן אין מדבר, האט מען נישט גע'מל'ט ביז זיי זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל. ובמדבר מאי טעמא לא מהול, פארוואס האט מען נישט גע'מל'ט טאקע די קינדער וואס זענען געבוירן געווארן אין מדבר? איז איבעית אויב דו ווילסט אימא קען איך דיר זאגן אזא טעם משום חולשא דאורחא, א מענטש אז מען מל'ט אים דארף ער זיין געזונט און שטארק, און אז מען וואקט און מען וואקט און מען וואנדערט און מען וואנדערט אפילו מען ויסעו ויחנו, אפילו עס איז געווען ויחנו אבער ס'איז אינמיטן א נסיעה האט מען געווארט, דף ע"ב, ואיבעית אויב דו ווילסט אימא קען איך דיר זאגן א אנדערע טעם, משום דלא נשיב להו רוח צפונית. די אלע פערציג יאר וואס די אידן זענען געגאנגען אין מדבר האט נישט געבלאזן די רוח צפונית וואס דאס איז א געשמאקע ווינט וואס דאס היילט אויס, רש"י זאגט רוח צפונית נוחה, א געשמאקע ווינט, לא חמה, ס'איז נישט צו הייס, ולא צננית, ס'איז נישט קאלט, וחמה זורחת, די זון שיינט, איז במילא, דתניא מ'לערנט אין א ברייתא כל אותן ארבעים שנה שהיו ישראל במדבר, לא נשבה להם רוח צפונית. זאגט רש"י ס'האט נישט געבלאזן קיין רוח צפונית ביום, און ולא זרחה חמה עליהם, במילא. במילא האט מען נישט גע'מל'ט אין מדבר. פארוואס טאקע האט נישט געבלאזן קיין רוח צפונית אין מדבר? דף ע"ב. מאי טעמא פארוואס טאקע האט נישט געבלאזן קיין רוח צפונית אין מדבר? אדער קען איך זאגן איבעית אויב דו ווילסט אימא זאג משום דנזיפים הוו. רש"י לערנט ממעשה העגל. תוספות פרעגט וואס הייסט מעשה העגל? די אייבערשטער האט דאך תוספות נזיפים היו. תוספות זאגט דאך אז די אייבערשטער האט געזאגט וסלחתי. תוספות איז ממעשה המרגלים, ס'איז דאך געווען נאך א געראטשקע נאך די עגל, תוספות טענה'ט אז ס'איז דאך געווען א שכ א, ס'איז געווען א משכן, ס'איז געווען א ויאמר ה' סלחתי כדברך, דאס איז געווען, איז ואיבעית אימא דלא נתבדר ענני כבוד, אז ס'זאל זיך נישט צושפרייטן די ענני כבוד וואס איז געווען אין מדבר, על כל פנים, וועגן דעם מאכט מען נישט, מ'האט נישט געמאכט קיין ברית. סאו זאגט די גמרא אמר רב פפא הלכך וועגן דעם יומא דעיבא, א פארוואלקענטע טאג, ויומא דשיטי, אדער א טאג זאגט רש"י וואס די רוח דרומית בלאזט, א שטארקע שלעכטע ווינט, לא מלינן ביה מאכט מען נישט קיין ברית'ן, ולא מסכרינן ביה. די צייטן פון די חז"ל איז געווען אזא זאך וואס יעדער האט געדארפט טון כסדר, מען האט געדארפט ארויסנעמען בלוט פון זיך, היינט ווייסט מען נישט פון דעם, אבער. דאס איז געווען די סדר הלעבן, מ'האט געמוזט גיין איינמאל א חודש ארויסנעמען בלוט, מ'האט געהאט צו סאך בלוט אין זיך, הקזה, אבער דאס טוט מען נישט ביומא דעיבא און ביומא דסכ ביומא דשיטי. אבער היינטיגע צייטן והאידנא זאגט רב פפא דדשו בה רבים היינט למעשה קיינער לייגט נישט צו קיין קאפ ווען ווען מ'מאכט א ברית צו ס'איז פארוואלקענט צו נישט, פארלאזט מען זיך אויף די פסוק אין תהלים שומר פתאים השם, די אייבערשטער היט נאראנים. כ'ווייס נישט היינט, מארגן, כ'מיין, און מ'קען זיך נישט אריינלייגן אין א סכנה וועגן אזא פסוק פון שומר פתאים השם, אבער ס'דא געוויסע פלעצער ווי די גמרא זאגט אז מ'פארלאזט זיך אויף שומר פתאים השם. א פרישע גמרא, תנו רבנן רבנן האבן געלערנט כל אותן מ' שנה שהיו ישראל במדבר לא היה יום שלא נשבה רוח צפונית בחצי הלילה. ס'איז געקומען ביי חצות, איז געקומען א רוח צפונית, שנאמר ויהי בחצי הלילה וה' הכה כל בכור. פרעגט די גמרא מאי תלמודא, וואס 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 ווילסטו מיר דא זאגן מיט דעם? וואס איז דער לימוד? כ'וויל דיר לאזן הערן הא קא משמע לן דעת רצון מילתא היא. זאגט רש"י כיוון דחצות הלילה עת רצון הוי למכת בכורות, איז אויך עת רצון לרוח צפונית. דאס טייטש אפילו די פערציג יאר זענען די אידן געווען. אזוי ווי נזיפים פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז געווען אזוי ברוגז אויף די אידן, עס האט נישט געבלאזן דער געשמאקע ווינט בייטאג, אבער ס'קומט חצות, חצות איז א עת רצון, דעמאלטס איז עס יא געווען. אונז גייען מיר צוריק צו די הלכות אויב א ערל מעג עסן תרומה. דו ווייסט וואס מיינט א ערל? א איד, געבוירן געווארן. מ'האט נישט געמאכט קיין ברית אויף אים, ער איז א איד, אבער ער איז א פארשטאפטער, א ערל. אדער איז דא אמאל מ'מאכט א ברית, יא מ'נעמט אראפ די ערלה, אבער און די עטרה דארף דאך זיין אפן, יא ארום דעם דעם גיד איז דא א עטרה, שטעקט זיך ארויס א עטרה, דאס דארף זיין אויפגעדעקט פון די הויט, אויב ס'וואקסט צוריק, משוך. צו ס'הייסט אויכעט ווי א ערל. איז אמר רב הונא, דבר תורה מן התורה, משוך. זאגט רש"י, וואס מיינט משוך? שלומי, וואס טייטש משוך? זאגט רש"י, מהול, ער איז גע'מל'עט, אבער שנמשכה ערלתו. ס'האט זיך צוריק ארויפגעוואקסן די ערלה, און ס'איז פארדעקט די עטרה. יא, ארום די גיד איז דא עטרה, ס'פארדעקט די עטרה. דאס איז משוך. די שאלה איז צו ער מעג עסן תרומה. א כהן א משוך. זאגט די אמר רב הונא דבר תורה משוך אוכל בתרומה נאר ומדבריהם, נאר די חכמים זאגן גזרו עליו ווייל ער זעט דאך אויס ווי א ערל, עט נאך מען נאך מיינען אז א ערל מעג עסן. מיתיבי, שטייט דאך בפירוש אין א ברייתא משוך צריך שימול, א משוך דארף זיך איבערמל'ן. די גמרא וועט פארשטיין אז דארף זיך איבערמל'ן קען נישט עסן קיין תרומה. זאגט די גמרא נו וואס מדרבנן? מדרבנן, מן התורה, איינער וואס איז גע'מל'עט און איז צוריק ארויפגעוואקסן די הויט אויף די עטרה, דארף זיך נישט איבערמל'ען, מדרבנן. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, און ווער ס'פרעגט די קשיא, וואס האסטו געטראכט? האסט נישט געטראכט אפשר די ברייתא רעדט זיך מדרבנן? ודקרי לה מאי קרי ליה, דער וואס קוויטשקעט, וואס האט געקוויטשקעט, ווער דער וואס האט געפרעגט, וואס האט ער געפרעגט דא? ווייל אים האט געבאדערט די ווארט פארקערט, הא צריך קתני. ס'שטייט נישט אין די ברייתא משוך הרי זה ערל, צריך שימול, איז דאך משמע גלייך מדרבנן. נאר אים איז געווען שווער די סיפא, כי תהא בסיפא, שטייט רבי יהודה אומר לא ימול, א משוך זאל זיך נישט איבערמל'ען, מפני שסכנה היא לו, ער קען אריינשניידן אין די אדער, ס'איז א סכנה. אמרו לו האבן די חכמים צוריק געזאגט, קען דאך נישט זיין והלא הרבה מלו בימי אין די צייטן פון בן כוזיבא. עטס ווייסט די מעשה מיט בן כוזיבא זאגט רש"י שמשכום עכו"ם באונס בכרך ביתר, די גוים האבן געוואלט טשעפענען די אידן וגברה יד בן כוזיבא ונלחם בהם ונצחם ומלך על ישראל שתי שנים ומחצה, ער האט געקעניגט אויף די אידן צוויי און א האלב יאר, און וחזרו ומלו בימיו, מען האט זיך נאכאמאל איבערגעמל'עט. און דעמאלטס ווען ווען די רוימים האבן געמאכט א גזירה אויף די אידן, האבן זיי גענומען אלע אידן און ארויפגעצויגן בכח צוריק די די פרובירט צו פארדעקן זאל נישט אויסקוקן ווי אידן זענען גע'מל'עט, און ס'איז געווארן צוריק אריינגעוואקסן די הויט אויף די עטרה. איז געקומען שפעטער בן כוזיבא און מ'האט נאכאמאל גע'מל'עט, אבער איז סתם אזוי מל'ען איז נישט קיין סכנה, מ'ציט ארויף די הויט העכער די גיד, מ'לייגט אריין א צווענג און מ'שניידט אראפ די הויט, אבער ווען די הויט איז שוין אראפגעצויגן און מ'דארף יעצט גיין צושניידן, קענסט נישט אריינשניידן אינעם אדער, דו זעסט דאך אבער זאגט די חכם זעסט דאך, און נישט נאר דאס, שטייט דאך שנאמר והולידו בנים ובנות, און זיי האבן געהאט קינדער נאכדעם, זיי זענען נישט געווען, זיי זענען געווען געזונט און שטארק, און שנאמר המול ימול, וואס איז די דאפלטע לשון, אפילו מאה פעמים, און נאכדעם שטייט נאך א פסוק את בריתי הפר לרבות את המשוך, על כל פנים, פאר אונז גיימער אויספירן די קשיא, נישט די קשיא, פאר אונז גיימער אויספירן די. די טעות פון די מקשן, לאמיר וואס די ואומר, וואס פעלט אויס די צווייטע פסוק, ווייל וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן אז המול ימול איז נישט געמאכט געווארן ארויסצולערנען אז א משוך דארף זיך איבערמל'ען, נאר לרבות ציצין המעכבין את המילה, די אלע הויטעלעך וואס בלייבט איבער וואס וואס נעמט ארום די מילה, איז תא שמע את בריתי הפר לרבות את המשוך, איז לאמיר יעצט זען וואס די טעות פון די מקשן, הוא סבר די מקשן האט געהאלט מדקא נסיב לה הש"ס קרא, פון דעם די חכמים ברענגען דאך א ראי' פון די פסוק. ש"ס מיינט נישט די, ווי ס'שטייט תלמידיו האבן די צענזור אריינגעלייגט די ווארט ש"ס. דא מיינט איך עס מדקא נסיב לה, ווילאנג די חכמים האבן דיך געברענגט א ראיה פון די פסוק אין די תורה אז א משוך דארף זיך נאכאמאל מל'ן דיך געדרינגען אז ס'איז דאורייתא. אז זיי ברענגען א ראיה פון א פסוק, משה נחום, אז זיי ברענגען א ראיה פון א פסוק איז עס וואס? דאך איז נישט קיין דרבנן איז דאך א דאורייתא. איז אבער ולא היא. משוך איז נאר א דרבנן וקרא אסמכתא בעלמא. על כל פנים, רב הונא זאגט אז וואס? אז בעצם א משוך, ווער האלט מיט? בעצם א משוך, כ'הער נישט, איז מן התורה מעג ער עסן תרומה, נאר די חכמים זאגן ער דארף זיך נאכאמאל איבערמל'ן. פרעגט די גמרא מיתיבי א קשיא אויף רב הונא, טומטום, איינער וואס איז א טומטום, פארשטאפט, מ'ווייסט נישט ער איז א זכר צו א נקבה, אינו אוכל בתרומה, פארוואס? ווייל אויפן חשש אז ער איז א זכר איז ער א ערל. איז דאך נישט גע'מל'עט, טמטום איז מען זעט נישט די אברים, ס'איז פארמאכט מיט הויט, מען זעט נישט די אברים, נו, ס'קען זיין אז א יונגל, ס'קען זיין אז א מיידל, אבער אז ער איז א זכר דארף מען אים מל'ען, איז ער א ערל. און אבער נשיו ועבדיו אוכלין. אז דער טומטום האט חתונה נשיו ועבדיו אוכלין. שוין זען שפעטער פארוואס. משוך, זאגט די ברייתא, א כהן וואס איז. כ'הער נישט? אה, זייער גוט, די גמרא גייט פרעגן דיין קשיא, נחמן נתן פרעגט גלייך, וואס הייסט נשיו, ער מעג חתונה האבן? מ'וועט שוין זען, די גמרא פרעגט עס. משוך, אויב איינער וואס האט זיך גע'מל'עט אבער ס'האט ארויפגעוואקסן צוריק די הויט, אדער נולד כשהוא מהול. דו ווייסט ס'איז דא אזא זאך אז א קינד ווערט געבוירן גע'מל'עט. די גיד איז אפן, ס'איז נישט פארדעקט מיט הויט, מיט דעם אלעם דארף מען ארויסקוועטשן אביסל בלוט. אזוי זאגט די תורה. איז הרי אלו אוכלים, זיי קענען עסן תרומה. אנדרוגינוס, אנדרוגינוס איז פארקערט פון א טומטום, אנדרוגינוס מען זעט ביידע סימנים, נישט אז מען ווייסט נישט וואס ס'איז, סאו אנדרוגינוס איז נישט קיין פראבלעם ווייל מען קען אים דאך מל'ען, מען מל'עט אים, איז דאך פיין, אוכל בתרומה, אבער ואינו אוכל בקדשים, ווייל ער איז דאך א ספק פרוי, און קדשים קען נאר עסן זכרים. טומטום, אינו אוכל לא בתרומה ולא בקדשים. נו פירט די גמרא אויס די קשיא אויף רב הונא, קתני מיהת האבן מיר דאך געלערנט אין די ברייתא אז משוך ונולד כשהוא מהול, הרי אלו אוכלין, תיובתא דרב הונא, וואס האט רב הונא געזאגט? אז א משוך טאר נישט עסן מדרבנן, זאגט די גמרא תיובתא. רב הונא איז טאקע אפגעפרעגט. שוין. לאמיר נאר צונעמען די ברייתא וואס נחמן נתן האט געפרעגט. אמר מר, א טומטום קען נישט עסן קיין תרומה, אבער נשיו ועבדיו אוכלים. פרעגט נחמן נתן, נשיו? ווי קען זיין א טומטום זאל חתונה האבן? נשיו לטומטום מנא ליה? אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן דקדיש, אז ער האט מקדש געווען א פרוי, און זי עסט תרומה ווייל זי איז מקודש צו אים. דתניא אונז האבן געלערנט קידוש, דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא טומטום שקידש קידושיו קידושין, און לאמיר זאגן שנתקדש, לאמיר זאגן דער טומטום איז נתקדש געווארן פאר א מאן, איז קידושיו קידושין, און סאו קען, זאגט די גמרא ניין די ברייתא אימר ווען זאג איך אז קידושיו קידושין לחומרא, לחומרא, אויף הלכות אויף לחומרא, יא וואס איז לחומרא למשל? אז ער דארף א גט, קען זיין אז קען זיין אז יא די פארקערטע פון וועם מיט וועם ער האט חתונה געהאט, לאמיר זאגן ער האט חתונה געהאט מיט א מיט א פרוי, ער איז א זכר, קען זיין אז א מאן האט אים גענומען, אבער לקולא מי אמרינן, צו גיין זאגן אז א ווייב מעג עסן תרומה, איז דאך א ספק אשה, ס'איז דאך נישטא קיין קידושין א פרוי פאר א פרוי, אין אשה מקדשת אשה, נישטא אזא זאך א פרוי זאל מקדש זיין א פרוי, סאו וואס הייסט נשיו אוכלות תרומה? איז דא צוויי תירוצים, אמר אביי, א טומ דאס וואס די ברייתא לאזט עסן א טומטום תרומה כשביציו ניכרות מבחוץ, נאר די גיד איז מכוסה. נו אז די גיד איז מכוסה אויף אזא אופן זעה איך דאך קלאר אז ער איז א וודאי זכר, במילא האט זי א דין ווי א אשת כהן. רבא אמר א צווייטע פשט, מאי נשיו אמו, די מאמע פון א טומטום. אה, די מאמע איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן. איר מאן איז געשטארבן, איז ווען א פרוי, ווען א בת ישראל האט חתונה צו א כהן און די מאן שטארבט, איז ווענדט זיך, אויב לאזט זי איבער קינדער, איז די קינדער מאכן איר עסן תרומה, סאו נשיו, די די מאמע פון די טומטום, א קינד האט זי דאך, נישט קיין חילוק וואסערע קינד מען האט צו א זכר צו א נקבה, אה, איז איז פרעגט די גמרא דאס, אמו פשיטא, די ברייתא דארף מען דאס זאגן א חידוש אז נשיו קענען עסן תרומה? ס'איז דאך פשוט, זאגט די גמרא יא, ווייל מהו דתימא איך וואלט ווען געקענט זאגן אזא קינד וואס קען האבן קינדער, א מוליד, אזא קינד מאכיל, קען מאכן די מאמע זאל עסן, אבער א אינו מוליד, וואס שטייט אין פסוק ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו, יליד וואלט איך געקענט זאגן אז ס'מיינט. א קינד וואס קען ווייטער ממשיך זיין די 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 שלשלת, ער קען ווייטער, יא ווי האסט רשי? רשי, מוליד מאכיל את, פיר שורות פון אונטן, מוליד מאכיל את אמו בתרומה ווייל דדייקינן ליה ויליד ביתו בראוי להוליד, און ביי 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 אינו אינו מוליד אינו מאכיל, קא משמע לן, ניין, קומט טאקע די ברייתא זאגן לויט רבא אז א קינד א טומטום וואס קען נישט האבן קיין קינדער, קען מאכן אז די מאמע זאל עסן. ווער וויל מיטהאלטן? מ'הייבט אן א פרישע גמרא א ראיה צו אביי. סאו אביי האט געזאגט פשט אז נשיו מיינט די ווייב. איי וויאזוי קען זיין א פרוי זאל חתונה האבן צו א פרוי אז מען זעט אז ער איז א ביציו מבחוץ, מען זעט אז ער איז א מאן. איז תא שמע פרעגט גייט די גמרא ברענגען א ראיה צו אביי און א קשיא אויף רבא שטייט אין א ברייתא אין די ברייתא שטייט טומטום אינו אוכל לא בתרומה ולא בקדשים אה אין די ברייתא חזר'ט איבער נאכאמאל צום סוף שטייט נאכאמאל טומטום אינו אוכל לא בתרומה ולא בקדשים איז בשלמא לאביי די רישא רעדט זיך פון א טומטום וואס מ'זעט די ביצים איז תנא רישא זאגט די ברייתא ערל ודאי קען נישט עסן קיין תרומה און נאכדעם זאגט ער עס נאכאמאל איבער א טומטום אפילו א ספק קען נישט עסן קיין תרומה א ספק ערל אלא לרבא אז די רישא רעדט זיך אויך אז סתם א טומטום וואס איז א ספק ערל וואס דארף די ברייתא נאכאמאל איבערזאגן טומטום דסיפא למה לי ענפערט די גמרא מאי טומטום מדסיפא ערל מ'רעדט נישט פון קיין טומטום. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט. מה דאך אז דו זאגסט השתא יעצט אז דו זאגסט מיך אין די רישא אז א טומטום וואס איז נאר א ספק ערל לא אכיל דארף איך וואלט איך ווען געקענט מיינען אז א ודאי ערל אכיל וואס פעלט אויס אז די סיפא זאל זאגן אז א ערל קען נישט עסן? ענטפערט די גמרא אז די ברייתא גייט צו מיט א וועג פון מה טעם קאמר ער זאגט נישט דא קיין חידוש. מה טעם טומטום אינו אוכל בתרומה? פארוואס שמחה? א טומטום קען נישט עסן קיין תרומה ווייל ס'איז א ספק ערל, און א ערל אינו אוכל לא בתרומה ולא בקדשים. שוין. וואס האט מען אנגעפאנגען די היינטיגע סוגיא? אז רב הונא זאגט אז א משוך. נישט געטרינקען? נישט געמאכט א ברכה? וואס זאגט רב הונא? א משוך קען נישט עסן מדרבנן קיין תרומה. לימא כתנאי לכאורה די שיטה פון די הלכה פון רב הונא איז א מחלוקת תנאים. שטייט אין א ברייתא משוך אויב ס'האט ארויפגעוואקסן צוריק די הויט און מ'דארף נאכאמאל מל'ען, אדער א גר שנתגייר כשהוא מהול, א גוי ווען ער מל'עט זיך ווען ער איז א גוי, א גוי אז ער מל'עט זיך און נאכדעם ווערט ער א איד, דארף ער דאך נאכאמאל איבערמאכן ארויסקוועטשן הטפת דם ברית הייסט עס, מוז ארויסנעמען בלוט. קטן שעבר זמנו, א בעיבי וואס איז אריבערגעגאנגען אכט טעג, מ'האט נאכנישט גע'מל'עט, ושאר כל הנימולים. און פאר אונז גיימער ווייטער האקט די גמרא איבער וואס הייסט ושאר כל הנימולים, לאתויי, ער וויל דיר דא מרבה זיין מי שיש לו שתי ערלות, איינער געבוירן געווארן מיט צוויי ערלות איינס אויפן צווייטן, אינן נימולים אלא ביום, די אלע קען מען מאכן נאר א ברית בייטאג. יא? כ'הער נישט? ר' אלעזר בר' שמעון קריגט. ער זאגט אזוי, בזמנו, א מילה אין די אכטע טאג, דף ע"ב עמוד ב', א מילה אין די אכטע טאג אין נימולין אלא ביום. יא? אבער שלא בזמנו, איינמאל ס'גייט אריבער די אכטע טאג, נימולין בין ביום בין בלילה. לכאורה אין וואס קריגן זיי זיך? מאי לאו מיינסטו דען נישט בהא אין די מחלוקת וואס אונז האבן פריער געשמועסט קמיפלגי די תנא קמא האלט אז א משוך אויב ס'וואקסט צוריק ארויף די הויט דארף מען געהעריג מל'ען מן התורה ממילא וועגן דעם דארף מען עס מאכן בייטאג און רבי אלעזר ברבי שמעון וואס ער זאגט אז מ'קען מאכן א ברית ביינאכט אזא סארט ברית לכאורה איז מן התורה איז גע'מל'עט. איז די חכמים זאגן מל איבער, דאס קען מען דאך שוין מאכן ביינאכט אויך. נאכאמאל. נאכאמאל איבערגיין די ברייתא. א מחלוקת, א משוך, א גר שנתגייר כשהוא מהול, א קטן שעבר זמנו. איינער זאגט די ברית'ן מוזן נאך ווייטער זיין בייטאג, ר' שמעון זאגט ניין, נאר בזמנו דארף זיין בייטאג. סאו לכאורה וואס קריגן זיי זיך? צו משוך איז מן התורה צו נישט. כ'הער נישט. פרעגט די גמרא ותסברא, עסטו מיר וועלן זאגן אז דאס איז די מחלוקת? קטן שעבר זמנו, א קטן וואס איז אריבערגעגאנגען אכט טעג און נישט גע'מל'ט, מי איכא למאן דאמר דרבנן? איינער האלט דען אז א קינד וואס איז דורכגעגאנגען אכט טעג מ'האט נישט גע'מל'ט, ער דארף נאר האבן א ברית מדרבנן? קען דאך נישט זיין. און מיט דעם אלעם האלט ר' אלעזר בר' שמעון אז א בעיבי איינמאל איז דורכגעגאנגען, ער האט נעכטן געמאכט א ברית, ארי. די קינד איז שוין געבוירן געווארן, כ'ווייס נישט, געווען א ברית מיט א פדיון הבן צוזאמען, נו. דרייסיג טעג, וואס אויך געדארפט מאכן פארן שקיעה, בייטאג, און דא זעה איך, דא זעה איך אז ר' אלעזר בר' שמעון זאגט אז מ'קען מאכן א, קען דאך נישט זיין אז מ'קריגט זיך דא ארום צו משוך איז א דאורייתא צו א דרבנן. אלא דכולי עלמא סיי תנא קמא סיי ר' אלעזר בר' שמעון האלטן אז א משוך דארף מען מל זיין מדרבנן, און א קטן שעבר זמנו איז ווייטער א דאורייתא, און והכא בהא קמיפלגי, תנא קמא האלט אויב ס'איז שלא בזמנו סבר ער האלט אז דרשינן מ'דרש'נט די ו' וביום השמיני, וואס איז די ו'? וביום השמיני. אי, אי, נאכאמאל ווי לערנט מען ארויס אז די אכטע טאג דארף זיין בייטאג? ביום השמיני, יום. וואס איז די אי? אז אפילו ווען ס'איז נישט די שמיני, א איבעריגע ו', קומט צולייגן אז אפילו ס'איז נישט די אכטע טאג, אדער ס'איז א משוך, וביום. אלעס דארף זיין בייטאג. ומר סבר, ר' אלעזר בר' שמעון האלט, דווקא יום השמיני איז אכטע טאג. אלע ברית'ן וואס מ'מאכט איבער אדער אנדערש. ער דרש'נט נישט די ו' סבר לא דרשינן אי, און ער ברענגט א ראיה אז די תנא קמא כי הא דיתיב ס'איז אמאל געווען אז ר' יוחנן איז געזיצן וקדריש הער אויס אזא דרשה פון ר' יוחנן נותר קדשים וואס איז אריבערגעגאנגען די צייט וואס מ'קען עס שוין נישט עסן מ'דארף עס פארברענען איז אויב ס'איז בזמנו די טאג וואס איז געווארן נותר אינו נשרף אלא ביום. איינער האלט מיט? שטייט א פסוק והנותר מבשר הזבח ביום השלישי ישרף. איז נותר דארף מען דווקא דווקא פארברענען בייטאג אויב ס'איז בזמנו. וואס טוט זיך שלא בזמנו? שוין סיי ווי ס'איז אדורכגעגאנגען נאך א טאג און נאך א טאג. יעצט דארפסטו פארברענען די נותר נשרף בין ביום בין בלילה. איז דעמאלטס ווען רבי יוחנן איז געזיצן און געזאגט די הלכה האט אים רבי אלעזר געפרעגט, ואיתיביה רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געפרעגט לרבי יוחנן, שטייט א פסוק וביום השמיני ימול מבשר ערלתו, אין לי לערן איך נישט ארויס פון דעם אלא שנימול לשמיני, א בעיבי וואס מען מאכט א ברית די אכטע טאג, שאין נימול מען קען נישט מאכן די ברית אלא ביום. קענסט נישט מאכן ביינאכט פארדעם. מנין לרבות לתשעה, ווי ווייס איך אז ווער אז וועמענס ברית מען מאכט די ניינטע טאג, לעשרה, א ברית מען מאכט די צענטע טאג, לאחד עשר, א ברית וואס מען מאכט די עלעפטע טאג, לשנים עשר, א ברית וואס מען מאכט די צוועלעפטע טאג. איך כאפ דווקא אן די טעג, ווער ווייסט פארוואס? ווייל די טעג מאכט זיך וואס? אז אויב ס'איז געבוירן געווארן בין השמשות פאר א שבת, פאר א שבת מיט א יום טוב, קומט אויס מ'דארף ארויפשטופן אלס די ברית. אבער מען דארף מיינט נישט דווקא די טעג, נישט קיין חילוק. ווי ווייס איך א ברית וואס מען מאכט נישט בזמנו דארף זיין דף ע"ב עמוד ב'. ווי ווייס איך א ברית וואס מען מאכט נישט בזמנו דארף זיין בייטאג, תלמוד לומר אי די ו' וביום. נו פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא, ואפילו למאן דלא דריש ו', אפילו לויט ר' אלעזר בר' שמעון וואס ער האלט אז מען דרש'נט נישט קיין ו', אבער א ו' מיט א ה'. יא. א ו' מיט א ה', ו' וה' דריש. כ'הער נישט. א ו' מיט א, שטייט דאך אין פסוק והנותר, האסט די פסוק? והנותר ביום השלישי באש ישרף, וואס די וה? נותר ביום השלישי באש ישרף. אבער א ו' מיט א ה' האלט דאך יעדער אז מ'דרש'נט. נו וואס זאגט דא ר' יוחנן אז דווקא אין זמן פארברענט מען נותר בייטאג? אישתיק. ר' יוחנן איז געבליבן שטיל. בתר דנפק נאכדעם וואס ר' אלעזר איז ארויס, אמר ליה ר' יוחנן לריש לקיש ראיתי לבן פדת, דו האסט געזען דעם ר' פדת? דאס איז די הייליגע ר' אלעזר בן פדת, א תלמיד פון ר' יוחנן, שיושב ודורש, ער דרש'נט אזוי די פסוקים אזוי ווי, אזוי ווי שיושב ודורש, זאגט רש"י, אזוי ווי כמשה רבינו מפי הגבורה, רש"י ראיתי לבן פדת, את בן פדת שיושב ודורש את המקראות כמשה מפי הגבורה, בלשון תנאים. אמר ליה ריש לקיש, וואס מיינסטו דידיה היא? דו מיינסט ער אליינס דרש'נט עס? מתניתא היא, דאך א בפירוש'ע ברייתא. האט רבי יוחנן געפרעגט וואו איז די ברייתא היכא תנא ליה, און ריש לקיש האט געענטפערט בתורת כהנים. נפק, איז רבי יוחנן ארויסגעגאנגען בתלת תניא בתלתא יומי, ער האט איבערגע'חזר'ט תורת כהנים דריי טעג, און וסבריה, אזוי געווען אזוי געווען די סדר ווי זיי האבן עס גע'חזר'ט, וסבריה בתלתא ירחי, און איבערגעגאנגען די טעמים דריי חדשים, על כל פנים האב איך א ראיה. די תנא קמא איז אז וביום השמיני ימול אז אלע מילות סיי בזמנו סיי שלא בזמנו דארף מען מאכן בייטאג ווייל אי דרש'נט מען לרבות דאס איז א ראיה. עד כאן. עטס זענט צופרידן? מ'הייבט אן א פרישע סוגיא ווער ס'וויל מיטהאלטן. אפילו ווער ס'איז געקומען אינמיטן די שיעור, מ'הייבט אן א פרישע סוגיא. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע דף, דף ע"א עמוד ב', איך ווייס נישט צו יעצט געדענקסט דעם דף, אז אויב מ'קען שפריצן אויף א ערל טמא מת. יעצט וועט מען זעהן צו א ערל קען שפריצן אפר פרה, ער איז נישט גע'מל'ט, כ'ווייס נישט וואסערע סיבה, ער איז א ערל. אמר רבי אלעזר, א ערל וואס האט געשפריצט אויף א טמא מת, ערל שהזה, הזייתו כשרה. דאס איז די גאנצע סוגיא ביז די גאנצע עמוד. מידה, פונקט ווי א טבול יום, אונז ווייסט אז א טבול יום איז דאך כשר שאף על פי שאסור בתרומה, א טבול יום מעג עסן תרומה, משה אלי', א טבול יום מעג עסן תרומה, וויאזוי הייבט זיך אן משניות, מאימתי קורין את שמע בערבית? משעה שהכהנים נכנסין לאכול בתרומה, פון ווען א טבול יום משה נחום א כהן וואס איז געווען טמא געגאנגען אין מקווה מעג עסן תרומה? ניין ער דארף ווארטן אויף הערב שמש, ער מוז ווארטן די זון זאל אונטערגיין, איז ווען מען זעט די כהנים גייען עסן תרומה דעמאלטס קען מען ליינען קריאת שמע, דעמאלטס ווערט שוין ביינאכט, סאו א טבול יום טאר נישט עסן קיין תרומה, און מיט דעם אלעם כשר בפרה, ער מעג דאך טון די עבודת הפרה, ממילא די זעלבע זאך א ערל וואס ער טאר נישט עסן קיין תרומה, ער איז א איד, א ערל איז א איד, א ערל איז א איד, וואס טאר ער נישט טון? ער טאר נישט עסן קיין תרומה, ער טאר נישט עסן די קרבן פסח, נו. פרעגט די גמרא ניין מה לטבול יום שכן מותר במעשר, דו ברענגסט מיך א ראיה שלומי אז וואס? אז א ערל מעג שפריצן אפר פרה, ווייל פונקט ווי א טבול יום טאר נישט עסן קיין תרומה און ער מעג טון פרה, איז אויך א ערל וואס קען נישט טון, יא אבער א טבול יום קען עסן מעשר שני, פרעגט די מה שאין כן א ערל טאר נישט עסן, פרעגט די גמרא אטו אנן לאכילה קאמרינן? בתמיה, זאגט רש"י, וכי אנן לאכילה דפרה אדומה קאמרינן, אונז זאגן מיר יעצט דא אז ער זאל גיין עסן די פרה אדומה, דתפרח אז דו זאלסט מיך פרעגן תאמר בערל שאסור באכילת מעשר לפיכך אסור בפרה, אנן לנגיעה קאמרינן, אונז רעד מיר דא פון נגיעה. רש"י, א וויכטיגע רש"י. טייטש איבער נגיעה ליכא לאקשויי תאמר בערל שאסור בנגיעת מעשר, א ערל מעג אנכאפן מעשר. דאפילו בנגיעת קדשים מותר, א ערל מעג אנכאפן קדשים. און אזוי גייט די דרש. מה טבול יום, צוריק אין די גמרא, מה טבול יום וואס איז אסור בנגיעה דתרומה, א טבול יום טאר דאך נישט אנכאפן קיין תרומה. מיט דעם אלעם מעג ער מאכן די עבודת הפרה, ערל וואס איז גרינגער שמותר בנגיעה בתרומה, אינו דין שמותר בפרה. על כל פנים, רבי אלעזר זאגט א מורא'דיגע חידוש, א ערל מעג שפריצן. תניא נמי הכי, ערל שהזה הזייתו כשרה ומעשה שהיה, ס'איז געווען א מעשה נחמן נתן, והכשירו חכמים הזייתו. גייט אבער פרעגן די גמרא א קשיא פון א ברייתא מיתיבי טומטום שקידש. דניאל וואס מיינט שקידש? ס'איז דא הזיה, שפריצן אויף א טמא מת, קידוש מיינט מען נעמט די אש און מען לייגט עס ארויף אויף די מים חיים, אויסמישן די אש. מאכן די מיקס, אויסמישן די אש אפר פרה מיט די מים חיים, דאס מיינט קידוש, און נאכדעם טונקט מען איין די אזוב און מען שפריצט אויפן טמא מת. איז א טומטום א טומטום וואס האט מקדש געווען איז קידושו פסול, פארוואס? ווייל ער איז א ספק ערל, א טומטום איז דאך א פארשטאפטע, מען ווייסט נישט צו ער האט א צו ער איז א זכר. און אז ער איז א זכר איז ער דאך נישט גע'מל'ט. א ערל און וערל פסול לקדש. אבער אנדרוגינוס, אנדרוגינוס איז אויך א ספק אבער מען זעהט די אבר במילא האט מען געמאכט א ברית איז שקידש קידושו כשר ווייל פרויען זענען כשר צו מאכן קידוש. נישט קידוש פרייטאג צונאכטס. פרויען זענען אויך כשר. פרויען זענען כשר צו מאכן קידוש אפר. רבי יהודה קריגט אף אנדרוגינוס שקידש קידושיו פסולים ווייל ער איז א ספק איש און ער האלט א אשה פסולה מלקדש. על כל פנים וואס זעה איך דא? קתני מיהא ביידע האלטן דאך אז וואס? א טומטום שקידש. הייליגער באשעפער ווער האלט מיט? א טומטום שקידש. פארוואס? ווייל ער איז א ספק ערל און א ערל איז פסול. סאו די גמרא האט פארשטאנען אז א קידוש מיט הזיה איז די זעלבע זאך. אויסמישן און שפריצן, נו, וספק קתני ערל וספק ערל פסול מלקדש, אמר רב יוסף האי תנא דער תנא וואס האט געלערנט די ברייתא, דאס איז תנא דבי רבי עקיבא היא, א תנא פון בית מדרש פון די הייליגע רבי עקיבא, דמרבה ליה לערל כטמא, ער לערנט ער דרשנ'ט. אז א ערל האט הלכה ווי א טמא. דתניא, רבי עקיבא אומר, איש איש מזרע אהרן, די פסוק וואס זאגט והוא צרוע או זב בקדשים לא יאכל, איש איש, וואס די איש איש? לרבות ערל. אה, איז במילא. ווער איז דא? זאגט רש"י, איז מדרבה לערל לגבי טמאים, רש"י, איז מדרבה לערל לגבי טמאים, שמע מינה האט געדרינגען דכי הדדי נינהו, און ואפילו לנגיעה דתרומה אסור. יא? ניין, איך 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 זאג פלעין יא אבער איך כאפ נאך נישט, נו. כ'הער נישט. וואס? איז לויט רבי עקיבא קען מען נישט ארויסלערנען ערל אז א ערל איז כשר בהזאה, איך קען נישט מאכן די קל וחומר פון רבי לעזער, פון ר' לוזר, איך קען נישט מאכן די קל וחומר פון ר' לוזר, ווייל ער מאכט דאך א קל וחומר מה דאך א טבול יום וואס איז אסור בנגיעה, איז זיכער א ערל וואס איז מותר בנגיעה, ער האלט טאקע אז ס'איז אסור. אמר רבא הוה יתיבנא קמיה דרב יוסף, איך בין געזיצן אין פארנט פון רב יוסף און רב יוסף האט נאכגעזאגט די ווערטער און ס'איז מיר שווער געווען וקשיא לי, אויב אזוי אז לויט רבי עקיבא האט הלכה א ערל אזוי ווי א טמא לכל דבר, אויב א ערל האט הלכה אזוי ווי א טמא לכל דבר, לא לישתמיט תנא וליתני, פארוואס האט די תנא נישט געזאגט, די תנא וואלט דאך ווען געקענט זאגן הערל והטמא ולימא רבי עקיבא היא. זאגט רש"י, אם איתא דרבי עקיבא לכל מילי ערל כטמא משוי ליה, לא לישתמיט תנא בעלמא דליתני לענין מגע טומאת הערל והטמא כי הדדי ונימא רבי עקיבא היא, ומדלא אשכחן הכי, מען טרעפט דאך נישט אזא לשון אין משנה, איז געדרינגען אז וואס? אז רבי עקיבא איז אויכעט מודה אז לגבי מגע מעג א ערל אנרירן, יא? אז נישט וואלט די תנא ווען געדארפט זאגן אמאל. זאגט די גמרא ולא, שטייט דאך בפירוש הערל והטמא פטורין מן הראיה, זע איך דאך יא אז ערל און טמא האבן א, זאגט די גמרא ניין, ביי עולה רגל זיין התם משום דמיאוס לראות, זאגט רש"י דמיאוס לראות בעזרה, אבער איך זע נישט אלס ווייל ס'איז נידון כטמא. שוין, על כל פנים. ואזדו לטעמייהו. לאמיר צוריק גיין צו די מחלוקת פון די חכמים מיט רבי יהודה צו אנדרוגינוס איז כשר לקדש, ווייל דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין פרה הכל כשרים לקדש אפילו א פרוי, חוץ מחרש שוטה וקטן, ורבי יהודה מכשיר בקטן ופוסל באשה ובאנדרוגינוס, סאו די מחלוקת, זיי קריגן זיך ארום צו א פרוי איז כשר לקדש. סאו לויט די חכמים אז א פרוי איז כשר לקדש איז אנדרוגינוס אויך כשר לקדש ווייל ער האט דאך גע'מל'עט און אז ער איז א פרוי איז ער אויך כשר, און לויט רבי יהודה איז אנדרוגינוס פסול לקדש ווייל א פרוי איז פסול לקדש מאי טעמא דרבנן פארוואס האלטן די חכמים אז א פרוי מעג אויסמישן די אפר חטאת מיט די מים חיים? שטייט ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, טייטש ולקחו? כ'הער נישט. אה, שטייט ולקחו, ניין. ולקחו לטמא מעפר שריפת חטאת, און, נו. זאגט רש"י בתר אסיפת אפרה כתיב. איז איז הנך דפסלי באסיפה, קטנים וואס זענען פסול באסיפה, פסולים בקידוש. הנך דכשרים באסיפה, כשרים בקידוש. נו רבי יהודה, רבי יהודה אמר לך אם כן, אויב אזוי אז אז די תורה וויל מיר זאגן אלע וואס זענען כשר באסיפת אפר זענען כשר אויף הזאה נימא קרא ולקח בלשון יחיד ואסף בלשון יחיד וואס די ולקחו אפילו הנך דפסולין התם כשרים הכא אפילו קטנים זענען אויכעט כשר נו אויב אזוי לויט רבי יהודה אשה נמי. אבער שטייט ונתן, שטייט נישט ונתנה בלשון נקבה. נו ורבנן וואס זאלן זיי ענטפערן פארוואס קטנים זענען פסול? שטייט דאך ולקחו בלשון רבים, און און אפילו אפילו די די וואס זענען אי כתיב ולקח ונתן ביידע בלשון יחיד אזוי ווי רבי יהודה זאגט, הוה אמינא וואלט איך ווען געזאגט אז ס'איז שקיל חד ויהיב חד, איין מענטש אליינס דארף נעמען די אפר, און איין מענטש אליינס דארף לייגן די וואסער, כתב רחמנא ולקחו, אז ס'איז כשר אפילו ביי צוויי מענטשן, ואי כתב רחמנא ולקחו ונתנו הוה אמינא וואלט איך קענען זאגן פארקערט, ס'מוז זיין תרי, צוויי מוזן נעמען און צוויי מוזן לייגן ויהבי תרי, כתב רחמנא ולקחו ונתן, אפילו שקלי תרי ויהיב חד איז אויך כשר. נאך איין דרש והזה הטהור על הטמא ביום השלישי, טהור מכלל. שהוא טמא, לימד על טבול יום שכשר בפרה, פון דא לערן איך ארויס, זאגט רש"י והזה הטהור שטיהרתי לך כאן, מכלל שהוא טמא לדבר אחר כגון טבול יום. שנטמא לתרומה, ווייל אויב אויב רעדט מען דא ממש פון א טהור'ע מענטש, דאי סלקא דעתך טהור ממש לישתוק קראי מיניה, ואנא ידענא דטמא אסור בפרה, הייסט דאך חטאת, חטאת קרי רחמנא, וואס הייסט טהור? טהור כל דהו, ער איז אביסל טהור. ואשכחן טבול יום דמעיקרא טהור ורחץ במים וטהור, ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שוין. און מחזק זיין די מלמדים זאלן. רחמנות האבן אויף די קינדער. וואס הייסט רחמנות האבן אויף די קינדער? מלמד דארף געדענקען, מ'קען זיך אסאך מאל פארגעסן, אסאך מאל קען מען ווערן זייער זייער ברוגז אויף קינדער, ווייל כ'האב שוין געזאגט טויזענט מאל, כ'האב שוין געזאגט טויזענט מאל, כ'האב שוין געזאגט טויזענט מאל, אדער ער לאכט זיך אונטער. איז ביי די ביי די טיטשערס איז עס ביי די פרויען איז עס א גרעסערע פראבלעם, ווייל נשים דעתן קלה, איז ווערן זיי זייער באליידיגט פון יעדע קליינע זאך וואס איינער האט געלאכט און איינער האט געזאגט און איינער האט געטראכט, אבער עס קען אמאל אויך זיין א מלמד, א קינד האט געלאכט, א קינד האט געזאגט, איך דארף דיך נישט, דארף איך יא. טאר נישט ווערן פארלוירן, מ'דארף געדענקען אז קינדער זענען קינדער. איך מלמד דארף מאכן אז זיי זאלן לערנען, זאלן דאווענען, זאלן זיך וואשן, זאלן נישט אויסרעדן, זאלן נישט ארויסקוקן, די אלע אלע הלכות. אבער נישט, כ'האב שוין געזאגט טויזנט מאל, ס'איז נישטא צו וועם צו רעדן, ער איז א קינד. און אויב ער לאכט זיך אונטער, נעם עס נישט פערזענליך, ס'איז נישט דיין. איז אין סקול איז עס געפערליך, יעדע צוויי טעג דארף איך גיין בארואיגן נאכאמאל א טיטשער, זאגן אה, א מיידל האט געלאכט פון מיר, א מיידל האט געזאגט פאר א צווייטן, איך דארף מיך נישט. וואס? דו ביסט געקומען אין סקול דא באקומען אטענשאן פון דיינע קינדער? פון פון די סטודענטס? קומען אין סקול אויסלערנען פאר די קינדער יראת שמים. און זיי לאכן זיך אונטער. ס'איז שיין זאגן עס פאסט נישט. מ'לאכט נישט, אבער נישט נעמען פערזענליך. די צוויי, אז מ'געדענקט די צוויי נקודות קען מען זיין א מלמד מומחה. אז מ'געדענקט אז קינדער הערן נישט, קינדער דארף מען אויפברענגען, און ס'איז נישט דא מיך פערזענליך דא. אייבערשטער העלף זאלסט מצליח זיין.